вітаю українців взагалі, а особливо тих, котрі знайдуються теж взагалі, але в Польщі, щоб попросити їх, але більш сказати, надати їм до уваги таку інформацію, що поліція в Польщі зараз, в 19-му році, всупереч історичним розкладам, всупереч імперським амбіціям второї середніх віках Речі Посполітої, сейчас наконец-то вышла из этого положения и действует, работает, исходя из правил демократии, права, которые стосуются также и украинцев, которые в Польщі находятся, а також и поляков, этничных, переэтничных, недоэтничных, будь-яких, которые теж живут поколениями в той самой Польщі. Короче, во Вроцлаве совсем вот недавно прошел митинг псевдонационалистов, которые называют себя народовцами. Но предводителя этих народовцев было выгнано с треском и позором для тех самых народовцев, для того самого костела. Выгнано было с костюма. Сердечники на бандеровский рим! Сердечники! На бандеровский рынок! Знайдешки на бандеровский рынок! Знайдешки на бандеровский рынок! То мы! То мы! Полаци! То мы! То мы! Полаци! То мы! То мы! Полаци! Естественно, под предводительством не только его, некоего Яцка Мендлера, который в юности своей, в молодости уже чуть ли не кщензом был. И его выперли с костела польского, католического, за распространение ненависти и пропаганды, насилия и этничной вражды, этничной ненависти между нашими народами. Есть и существуют, естественно, в Польше и другие, но нормальные националисты, которые в лице Мариана Ковальского в свои года, в 15-м, кажется, году подписали как бы, ну, такое соглашение по умолчанию между Азовом и польскими националистами о взаимном нетопении, о припинении взаимной ворожничи на тлі националистичному. И то с обидва сторон было выполнено. Власне, что во Львове оті, не всі, звісно, рашеновські націоналісти проводили мітинги. Ні, Львів не для польських панів. І тоді я би подивився, як би там вела себе українська поліція в порівнянні до польської поліції. Коротше, польська поліція за многі-многі віка, століття превзошла королей польских, эту тупейшую знать буржуйскую, которая только знала свою гордыню, корость, бабло, маетки, которые были спалены потом большевиками, растоптаны, выкинуты. То есть в черепки дьявола превратились их маетки. Через то, что Польша была в разборах, через магнатов своих, через свое отношение к украинцам, как они издевались над ними. И во второй РП также. То есть польская полиция превзошла даже вторую РП, ну, вторую Речь Посполитую. Вы представляете? То есть она объявляет, когда видит уже на этом хуцпа-митинге, криминальном, кого-то ж нужно нанимать на бабло Кремля. Вот и нанимает криминальных, психопатов всяких. И вот они за бабки Кремля распинтуют, они раскручивают эту ненависть на украинцев. То бишь, они чистоганом отрабатывают бабло Кремля. Они были внедрены в свое время
Ну, люди ж тоже наивные, поляки. В костелы их отрабатывали, обрабатывали. Ну, и их какая-то купа осталась и по день сегодняшний. Вот они, тех людей, которые наивны, они их как бы гуртуют, они их совращают этой ненавистью, через которую поплатились наши обыдва народа великой кровью. И перед оккупантом, и между собой. То есть, что делает полиция, когда видит, что уже ну, до безумства доходит на чистом ошустве и кламстве, на чистом обмане лжи, которая льется с их уст, происходит накручивание толпы, которая, это ж вся ведза, весь этот медийный перекос идет в медиа. И вот женщина порядочная, очень молодец. Я так думаю, или офицер полиции, ну, или просто пресс-служба полиции, просто им наголошуя, что ваш митинг хуцпа криминальный на бабло, ну, так не говорит, она говорит просто развязанный ест, то есть распущенный. Если вы не подчиняетесь, не покоряетесь, сейчас будет вас полиция проверять, легитимовать, то бишь справдзач легитимацию. Перевірка документів. І вони починають лить бруд, мати, кримінальне слово, феню эту нахрен на поліцію польську, которая сработала лучше польських королей во много раз. От вони, от сейчас поліція і є реально польські крулі. Мудріє польських королей. Я это не говорю, щоб относиться это как, ну, по-лакейски, там каким-то этим подлизыванием дуб и тому подобное. Нет. А просто относиться как к мудрым людям, с уважением, и это полиции удоводнювати. И при можливощі, при змозі їм це нагадувати. Ну, я же говорю, чтобы не так, чтобы не выглядело это как подлизывание какое-то. Все-таки же украинцы там работают, а не поляки тут работают. Поэтому это должно быть так искренне. Мало того, и население Польши, звыкли обыватели, простые люди, понимают. И полиция же тоже, они звыкли, обычные граждане, понимают, что криминал очень, ну, какой, ну, гнилой криминал, кишеньковцы, карманники, злоди всякие там и тому подобное. Очень силен в Польше был еще со времен царских, когда эта культура была полякам так же, как и у нас, и в Харькове тоже очень сильно это дела были, культура эта была распространена. И там то же самое. Мы же видим на видео, как полиция, ну, полицейская побаивается этих криминалистов. То есть, ну, я понимаю, что в среде псевдонародовцев не только криминалисты, там, кишеньковцы или то подобная субкультура, но много таких, которые под маской якобы политики, под маской исторической, под маской национальной, народовой, скрывает московское бабло, кремлевские вплывы. То есть им что, заказ Кремля выполнять? Что по карманам лазить в почонгах, в поездах? Им похрен, что накидываться на полицию. Им похрен, оскорблять полицию эту. То есть она попятилась, и ее даже начали прикрывать остальные полицейские. То, кто мы уже на этом видео видим, насколько там полиция, мама мия не горюй, не очень вплывовую роль играет. Еще со времен левацкого правления, двухкаденцийного, Туска-левацкого, чисто продажи Польши и чистой постоянной афера. Польша двухкаденцийна в постоянных аферах, а до этого СЛД, Квашневского правила, в тех самых аферах. И вот люди привыкли к тому, что их криминал постоянно чмарит. Вот они и до сих пор пятятся, даже полиция, а это же тоже люди, тоже простые поляки, даже вот полиция пятится от этого криминала. То есть украинцы должны, я же говорю, опять, чтобы не было подхалимством это выглядело, поощрять польскую полицию, а также войско польское. То есть там даже в этой хуцпе псевдонародовцев посыпались угрозы
И обзывание матюки в адрес польской полиции начали называть, что вы там бандеровцы, вы там ЛГБТшники, педали оружие. Теперь вы уявляете, вы теперь представляете, who is who, кто такие польские якобы националисты или народовцы. И каково этой польской полиции бороться с криминалом, который прикрывается якобы ролью национализма, народовизма своего, прикрывается резнёй волынской. То есть в этом случае полиция вела достойно и героически то, что ей и належит делать. Быть правым, быть правожонным, следить за правом и законом в Польше. То есть и польское, и украинское сообщество, простые люди, граждане, за эти века, года давно убедились, что накручивание этнической вражды, неприязни, ненависти ни к чему хорошему никогда не доводит, не допроваджует, не проваджит. Но этим псевдонародовцам, криминалистам, это не понять, потому что они работают на бабло Кремля. Поэтому это ихняя задача. Делать эту ненависть. А наша, а так аж и ваша задача об этом возвещать. И брать в союзники здравого смысла. И полицию, и войско польско, и нормальных обывателей, нормальных граждан, братьев наших, поляков. Чтобы они вместе с нами это тоже все понимали и не накручивались из-за каких-то своры, каких-то бешеных псевдонационалистов, псевдонародовцев. Это очень большая задача, в которой должны брать участь также и украинцы в Польше, потому что они делают благое дело на речь, как Речи Посполитой, так и для себя же самих, для украинцев, для Украины. А также для той самой России, которая борется со своим тоталитаризмом, со своим смердячим путинизмом. То есть наших славян нужно, христиан, объединять, сплачивать вокруг этой истинно здравой, истинно святой идеи нормального человеческого христианского жития со здравым смыслом. Такі-то справи. Польська антибандерівська! Польська антибандерівська! Польська антибандерівська! Польська антибандерівська! Бук! Ханом і Арчизна! Бук! Ханом і Арчизна! Бук! Ханом! Chciałem zauważyć jedną rzecz. Bardzo często się zdarza, że w przypadku jakiejś kroniki policyjnej, kiedy coś się zdarzy, bardzo dużo komentarzy nieprzychylnych pojawia się w momencie, kiedy podana jest narodowość sprawcy, narodowość, przynależność etniczna. Zauważmy to, spójrzmy to. Wokół siebie, jak się rozejrzymy. Ten hejcik, kiedy się okaże, że sprawcą jakichś czynów tutaj w Polsce jest człowiek, który stąd nie pochodzi. I co się wtedy pisze o tym, a gdyby to był Polak? I że trzeba ukrywać tego typu rzeczy, jak przynależność narodowa. To my! To my! To my! Polacy! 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 Wielka Polska niepodległa! Wielka Polska niepodległa! Wielka Polska niepodległa! Wielka Polska! Niepodległa. Wielka Polska.
Tak wypadłem znowu dziwnie. Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Serce krwawi, jak rozmawiam ze świadkami i ofiarami Rzeszy Wołyńskiej. Gdy oni widzą, jak stawia się pomniki popiersia, ich nazwiskami ukraińskich zbrodniarzy nazywa ulice, a na naszej polskiej ziemi próbuje ich się upamiętniać. Ci zbrodniarze w taki sposób mordowali bezbronne dzieci, kobiety, mężczyzn, że tym zbrodniom dziwili się nawet hitlerowscy Niemcy. I jak my mamy przebaczyć? Jak my mamy chcieć, by Ukraińcy zalewali naszą ojczyznę? My tego nie chcemy! Dlatego wykrzyczmy głośno! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Pani urzędnik mówi, że stwierdzenie faktu, iż banderowcy mieli konkretne korzenie, iż nie byli ludźmi bez dowodu, to jest mowa nienawiści! Prawda nie jest mową nienawiści! Hańba! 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 Prowokacja! Niech nasza mowa będzie tak, tak i nie, nie! Bo co nadto od złego pochodzi! Ci, którzy nas mordowali, naszych przodków, to nie byli ludzie bez rodowodu. To byli Ukraińcy, którzy dzisiaj hołdują bestiom. Mordercy! Zadamy sobie pytanie. Gdzie pojawił się ten antypolski ludobójczy impuls? Drodzy Państwo, z jednej strony w cerkwi, czyli z nienawiści, którą upajali się Ukraińcy w unickich świątyniach i w swoich domostwach, ale z drugiej strony, tworząc swoisty ludobójczy tandem. Mowy miłości. Że ta grupa etniczna nie ma takich literatów jak my. Nie ma takiej historii jak my. Stworzyła ludobójczy tandem, kto doprowadził do ludobójstwa. Nazywajmy rzeczy po imieniu. Do Warszawy polecam. Do Warszawy zlecie, gdzie? Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Nie pozwolę sobie, żeby ta pani knebrowała mi usta, bo mówię prawdę! To jest skandal! Wspiera pani banderyzm? Tak? Banderyzm jest pani po drodze? Gratuluję! Pani ma, pani jest państwowym urzędnikiem? Tak? No to nie wiem, ponoć ma pani pracodawców. A wie, kto, wie pani, kto jest pani pracodawcą? I na drugie nam usta, bo banderowców nazywamy Ukraińcami. A jaka jest prawda? A co, kosmici to byli? Jak powiesz, że kosmici, to też będzie mowa nienawiści? Jak marsjanie, to też będzie mowa nienawiści? Drodzy Państwo! A może to Polak Polaka zaszynał? To też mowa nienawiści? Polityczna Ukraina! Przepraszam! Chwilkę ciszy, proszę! Drodzy Państwo! Państwowa, polityczna Ukraina, publicystyczna, jest dumna z ludobójstwa!
jest dumna z rzezi. Jest dumna z tego, jak potraktowano naszych przodków. I co my o tym mamy sądzić? Nikt jej nie powije, panowie będą spokojni. Drodzy państwo, to co dzieje się teraz, na tej uroczystości, to jest właśnie to, o czym mówiłem. A czego nie rozumie ten człowiek? Niby od równości! Ten człowiek jest od równości w magistracie! Od równości LGBT! To jest równość, to jest szowinizm wobec Polaków. Zadaję w tym miejscu pytanie, jak wiele w przestrzeni publicznej mówi się o żydowskich ofiarach Holokaustu, a jak niewiele się mówi o polskich ofiarach ludobójstwa na Wołyniu i na terenie Małopolski Wschodniej. To jest próba uczynienia z nas Polaków narodu niewolników, na co nigdy nie wolno nam pozwolić. To my, Polacy! To my, Polacy! To my, Polacy! To my, Polacy! Nie Eskimosi, nie Marsjanie! Że zakończę, mimo tego skandalu, który urządziła nam ta kobieta i ten mężczyzna, który z mężczyzną ma niewiele wspólnego. Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Zakończę zaskakująco. Drodzy państwo, może to się nie mieści w waszych pustych łbach, ale nam nie o zemstę chodzi, nam chodzi o prawdę, o wielką Polskę. Niech żyje Polska! Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! I opamięć nam honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Drodzy państwo, jest z nami nasz przyjaciel z Ostrowa Wielkopolskiego. Przywitajmy go brawami. Adrianie, przekazuję ci mikrofon. Witam wszystkich. Ja chciałbym powiedzieć, że przyzwalając na banderyzm, zapominając o tym, nie mówiąc o tym, negując to przez niektórych, no, nie przez nas, ale przez media, ale przede wszystkim pomijając to, zabijamy tych ludzi podwójnie! Brawo! Brawo! Podwójnie! Brawo! Nie pamięć o nich! My ich tym samym zabijamy! Tym, że pozwalamy, aby nie mówiono o nich, żeby zapominało, żeby nie wiem, w roli jakichś dobrych stosunków, pseudo-dobrych, podlizywaniu się Ukrainy, utrzymywaniu jakichś dobrych sąsiedzkich stosunków z wrogim krajem, mordujemy ich teraz podwójnie! Drugi raz giną! Przez to. Oraz drugi ostrzegam o możliwości rozwiązania zgromadzenia. Drodzy państwo, jeszcze jest z nami. Hańba! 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 Zgromadzenie zostaje rozwiązane. Podstawa jakaś. Rozwiązane. Pani działa impulsywnie, z emocjami, nie ma pani na to w ogóle miejsca w tej chwili. Za chwilę złożymy kwiaty, złożymy zenicze. Ale teraz ci panowie będą akcji, bo pani urzędniczka rozwiązała, zaraz nam się do tyłu dobiorą. Będą jechać za nami po całym mieście dowodów szukać. Jest z nami nasz przyjaciel z Krakowa, Krzysztof, którego próbowano wsadzić do więzienia za to, że na swoim samochodzie ma napis "Tu jest Polska, a nie Polin". Gromadzenie zostało rozwiązane przez urzędnika. Wy nas nie zapraszaliście tutaj! Proszę się rozejść! Czas na rozejście! Nigdy w życiu! Ile? Nie! W wojsku było 5 minut, a wy dajecie 2! W wojsku było 5 minut! Nie podporządkowania się do poleceń,
podejmuj podstawowe czynności prawne. Z moich podatków masz pensję! Z moich podatków i będziesz mnie gonił stąd? W imię czego? Zbieranie się od opuszczenia miejsca rozwiązanego zgromadzenia. Zmuszmy wieniec! Nie składamy flagi, nie składamy! Składamy teraz wieniec i znicze. Bardzo proszę wszystkich, by w chwili ciszy, podejść pod pomnik, czy wy stójcie. Wojsku miałeś 5 minut na ubranie, a ta kurwa dała 2 minuty. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, wieczne odpoczywanie raczy im dać Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raczy im dać Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczne odpoczywanie raczy im dać Panie. A światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Drodzy Państwo, gdybyśmy byli Żydami, przyjechałby prezydent Duda, rządzącej politycy i nikt by nam nie rozwiązał manifestacji. Ale nas i ofiary Wołynia i Małopolski Wschodniej traktujesz jak zwierzęta. Nikt na to nie pozwolimy. Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska antybanderowska! Polska! Anty! Banderowska! Chciałem podziękować wszystkim serdecznie za przyjście. Wiecie już, że to nie jest jeden. Ja na żywca idę. Dobra. Nie dajcie się złamać! Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Czas na rozejście, jedna minuta! Spadaj! Zgromadzenie. Dziękuję jeszcze raz bardzo. Sam się rozwiąż. Dawaj hymn! Poczekajcie do hymnu! Nie zabrano nam śpiewać hymn! Przyszła, co robiła i poszło, co nie? Krzyknąłem do winiarza, żeby spadał, już palcem mi pokazuje, tak, będą ganiać mi policję. Paniusia poszła z nim, zrobiła prowokację? Nie rozchodzimy się. To była zwykła prowokacja, ale to polska prowokacja. Odebrany jest hymn polski. Może też śpiewać też. Nawet nie dadzą godnie skończyć, kurde, gnoje. Policja. Nie, bo przyszła prowokacja. W wojsku czas na ubranie 5 minut, a on tutaj 2 minuty rzuca. Drodzy Państwo, zostańcie jeszcze tu wszystkim. Zostańcie, nie rozchodźcie się. Możemy porozmawiać na koniec. Podejdźcie. Nie rozchodźcie się. Pokażcie, że wy jesteście Polakami z godnością. I nie dajecie sobie upomniatać. Zostańcie, będzie bez nagłośnienia, bez mikrofonu. Zostańcie, każdy prywatnie. Mamy prawo? Mamy. Oczywiście. Jesteśmy u siebie! Nie w Izrael! To policja! Przystępujemy do czynności służbowych w postaci legitymowania! Hymn zaczynam odśpiewać, nie? Puścicie hymn! Legitymowania, kurwa. Zasrańcy. Polska nie zginęła, i my żyjemy, co na obca przemoc dzieła, szanować chcemy. Marsz, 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 marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.